Alhamdulillah sudah selesai guys ya, dari merombak motor nozomi srikandi yang awal mulanya mesinnya pakai mesin Supra, sekarang sudah pakai saya ganti dengan mesin Neotech Mega Pro Primus. Alhamdulillah sudah selesai. Ini tetap kita ganti mesin sama gardanya pakai punya VR. Ini ada merubah sedikit di as gearnya, gerinda sedikit, terus bikin dudukan-dudukan. Semuanya sudah buat operan gigi. Ini untuk operan gigi, ini untuk gardan maju mundurnya, terus koplingnya ada di sini ya. Oke, sudah selesai, kita cek dulu. Langsung cereng ya, suara mantap, mesin padat, tenaga gini. Oke, terima kasih sudah menonton, bye.